Kei te rere te karanga i tētahi o ngā kōhanga reo o Tauranga Moana kia rite tā rātou pūtea ki tā te pūtea e haere ana ki ngā whare kōhungahunga auraki. He ai ki te kaiako matua o Te Kōhanga Reo o Matapihi, he kongakonga noa iho te rima miriona tāra kua whakatahangia i roto i te tahua pūtea mā ngā kōhanga reo. Kei a Ripeka Timutimu te pūrongo. Kua puta atu te tahua pūtea nā kāore tēnei kōhanga e whakanui ana i te tohatoha o ngā hua, te whakaaro tonu ngā kōhanga reo. I tēnei wā kāore e nawhe mō te kaupapa o te kōranga kia ora rānō i tōna kaupapa mai i te orokohanga rānō. Ehara i te moni te take nui, engari i roto i tēnei ao hurihuri ko te moni te take āianei kia tū ora ai wā tātou kōhanga reo huri noa. E ngākau nui ana a Wiremu Anania ki te whakaako i te reo me ōna tikanga ki konei. Kei te pai koe? Engari he nui ngā piki me ngā heke kia tika ai te utu i ngā kaimahi. Kua pau pea ngā moni ki te whakautu wā tātou kaimahi kia tika rānō, kia pēnā hoki wā tātou whare kōhungahunga pēnei te ECE. Ā, ko te take ināianei he kongakonga nahe ngā moni e tukuna atu ā tātou kaimahi tēnei wā. Koinā te take tino pōuri mō tēnā. E ai ki te tahua pūtea, he rima miriona tāra ngā pūtea hou ki ngā kohanga reo, he 7.6 miriona mō ngā rauemi reo Māori, engari he raru nui kei te haere. Ināianei kei te noho pouaka tonu mātou, Ā, kua, kua iti noa iho wō mātou kua whakauru i runga i ngā take moni, horekau he moni ki te whakarahi wō mātou whare kia taea i te katoa kia haramai. Kua whakaraehana mātou mō te 52 mokopuna, engari i runga i ngā moni o tēnei wā, e toru, toru, 30 ki te 35 nahenahe e taea i te whakauru i tēnei wā. Hei tā Anania ka whakakaha i te tūāpapa o tēnei kohanga reo. He nui ngā mahi hei mahi. Te whakapaipai wō mātou whare, te hoka taonga hau kua taretare nei i a mātou, Ā, engari kua kaha, kua kaha āwhina ētahi ki a mātou ki te whakarite i ngā kaupapa, te whakapaipai ō mātou whare, ā, engari koirā tō mātou tino hiahia kia rahi atu te koanga reo kia taea te katoa te haramai. Ka hāneanea te noho mō nāianei me te tūmanako mā te tahua pūtea ā tērā tau ka harikoa anō ēnei mokopuna. He rau kau ahau. Rīpeka Timutimu, Te Karere.